Možeš li pogoditi tražene balkanske gradove na osnovu prva dva slova? Za svaki grad imaš 10 sekundi vremena, a onda slijedi rješenje. Da li ste spremni? Sretno i puno uspjeha! Koji grad tražimo? Traženi grad je Pula. Koji grad na Balkanu tražimo? Tuzla. Pogodi traženi grad. Pirot. Koji balkanski grad tražimo? Doboj. Pogodi traženi grad. Traženi grad je Berat. Koji grad tražimo? Budva. Koji grad tražimo? Livno. Koji grad na Balkanu tražimo? Kotor. Pogodi traženi grad. Zagreb. Koji balkanski grad tražimo? Sombor. Pogodi traženi grad. Bitola. Koji grad tražimo? Zenica. Pogodi traženi grad. Tetovo. Koji grad tražimo? Vranje. Koji grad tražimo? Rijeka.
Koji grad na Balkanu tražimo? Skopje. Pogodi traženi grad. Mostar. Koji balkanski grad tražimo? Osijek. Pogodi traženi grad. Tirana. Koji grad tražimo? Sofija. Pogodi traženi grad. Struga. Koji grad tražimo? Trogir. Koji grad tražimo? Burgas. Koji grad na Balkanu tražimo? Valona. Pogodi traženi grad. Vukovar. Koji balkanski grad tražimo? Travnik. Pogodi traženi grad. Elbasan. Koji grad tražimo? Zvornik. Pogodi traženi grad. Kikinda. Koji grad tražimo? Bugojno. Koji grad tražimo? Loznica. Koji grad na Balkanu tražimo?
Valjevo. Pogodi traženi grad. Karlovac. Koji balkanski grad tražimo? Jagodina. Pogodi traženi grad. Kumanovo. Koji grad tražimo? Subotica. Pogodi traženi grad. Sarajevo. Koji grad tražimo? Bjelovar. Koji grad tražimo? Novi Sad. Koji grad na Balkanu tražimo? Gostivar. Pogodi traženi grad. Dubrovnik. Koji balkanski grad tražimo? Bijeljina. Pogodi traženi grad. Podgorica. Koji grad tražimo? Smederevo. Pogodi traženi grad. Srebrenik. Koji grad tražimo? Kragujevac. Koji grad tražimo? Banja Luka. Koji grad na Balkanu tražimo? Novi Pazar.
Koliko ste gradova pogodili? Napišite nam svoj rezultat u komentare ispod videa. Zapratite naš kanal ako ne želite propustiti najnovije kvizove. A u nastavku pogledajte i ovaj video.